Ve a Mauricio. ¿Mauricio, tío Ramón? El que torturó a sus padres y a mí en la prisión. ¡Requisa! La felicidad en el infierno dura poco. Un día leí: no te sientas vencido ni aún vencido. No te sientas esclavo ni aún esclavo. Aún lleno de miedo, arremete bravo contra el enemigo. ¿Y eso qué significa, José? Que no voy a correr. Le di el gusto a esta gente de morirte. Aquí hay que resistir. Yo trabajo o te muere. Yo para ustedes no muevo ni un dedo. Soy un plantado. A partir de hoy no va a haber un solo uniforme para todos. En este país no hay presos políticos. Yo no me pienso vestir de común. A mí por lo menos hay que matarlo. A mí también hay que matarlo. Y a mí también. Con mucho gusto los voy a complacer. ¡Mucha! ¿Están locos? ¿Se está lleno de mierda? ¿Qué tú querías, chocolate? ¡Ven para acá, coño! No negociamos nuestra libertad porque no negociamos nuestros principios. Yo soy su papá. Si tú fueras nuestro papá, nunca nos hubieras abandonado. A su hijo lo fusilamos ayer. ¿Qué clase de madre te habrá parido a ti, chico? Todo me la van a pagar. Tío, ¿estás seguro que es el mismo? Ese rostro a mí no se me despinta. Lo tengo clavado aquí. Eres un asesino. Ramón, tú tampoco vas a salir vivo de esta. Te voy a hacer un regalo para que se despidan de verdad. ¡Fuera! ¡Mauricio! ¡Asesino! Hay que tomar la justicia por nuestras manos. Hay que matarlo. Tranquilito, tranquilito, y no te va a pasar absolutamente nada. Ustedes no tienen derecho a retenerme. Es el pasado que te está pasando factura. Yo nunca hice nada. ¿Cómo era que tú dirigías el pelotón de fusilamiento? Seguimos exigiendo nunca venganza. ¡Preparen! ¡Apunten! Pero sí, justicia. ¡Viva Cuba Libre! ¡Fuego! Prohibido olvidar. ¡Ah!